Dwi'n clywed mi, dwi'n clywed ei hun. Arwen Morgan sy'n cadw'r cwmni fi. Mae'n asfwn mae Arwen. Mae lot o sŵn mae'n job i clywed dim yn ni. Di o'n codi llawer a hwn, lle bod fi'n meddwl bod fi'n bidio wan. Di checkbook efo chi? A dependo pwy bris naeth hwn, nath 1800 llynedd yn do. Ond wy'n mynd credu neithio fel enni. Wy'n mynd credu... Credu bod yn stryglo i starto. O, yn stryglo. 350, 400, 450, 500, 500. Pen campwr neu'r gil wobr di hwn wan? Y prif pen campwr neu'r gil wobr? Hwn di'r prif. O, mae'n neb 500 Arwen. A mae'n hen ddigon. Wyt ti still yn colli arian fel torri di. Ti'n siarad fel butcher go iawn yna wan. Ai. O, maen nhw'n mynd am. Neith dales i fil blynedd yn ôl amdano fe. O, ie. Amser berniadau si. Ie. So mae fe'n an wedi mynd nawr. Di'r beirniad yn tueddu i byrnu'r carcas ydyn nhw? Maen nhw'n lico i ti, ond mae'n lot arian. Ti'n mynd i wneud yn ymal. Ie. Mae'n gyd amdano hyrwyddo eich cwmni fwy. Maen nhw wedi mynd yn polied nawr. Chi edo ddim fi. Sy'n gen ti fistach ar dy am yna, i gael mae allan i ddigon i dorri. Ond dim ond 20 kilo. Mae'n dal i fynd, mae'n ffrio fyny. Chi neu fi sy'n fewn? Wy'n gobeithio fe ti. Wy'n mynd licio fe bod i'n sôn. O, Lewis Roberts. Un meit yn ôl i, so Lewis Roberts, 2000 Chris, gwych, am y prif ben campwr. Diolch am y sgwrs Arwyn.